Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 23 tarík Agost 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé dhoóñr dhoóñr crime goróinna ziín asé, manúic híin uddá farar. Manúic híinor uddá kiccú gorí nofarér. Ónora hodún manúic acá gorí táikko diya, añáráre kissú gorí dibou en hoiyóre, yián bicí hóraf. Ziín boro boro bicí muthá muthá crime goróinna ziín manúic asé, burai goróinna ziín manúic asé, añárar gínor lis uddá nuaiyér honó mikkátti. Ar uggúa báiye ikká foóñsai de, fai de, link tink share gorí de. Añárar honó lis uddá nuaiyér. Añára 0.00 percent or 1 percent ot mazé así de héndilla. Ziín duniyai gone. Uggúa manúic foila cúrur mazé só. Ukraine loiyóre Russia loi hoijja baijjé. Urubba Amerika guñçaiye Ukraine ore sáñt der. Korib 1300 foijjonto billion tiañ hóssa goríbou en hoódde. 1300 billion tiañ hóssa goríbou Raciare dóngco goríbolla en hoódde. Gasór dórer niki tiañ? No. Tuáñrar de mor atoiyóre hítara fiçí ottí nibou de. Tóile hoijja baijjé de hétallai kiccú attú athtá loiyóre zoltittí zolti Ukrainor razar torfótti riya, Ukrainor torfótti kiccú attú athtá loi Raciaye manúic maredde, insaniyotoré nuksan goredde, hé anor attú athtá kiccú loiyóre ICC mazé moddima goijjé, Security Council ot moddima goijjé, dhoóñr dhoóñr aró court asé de inor mazé moddima goijjé. Héen toratori Interpol or mazé fargerai diyóre Raciar razare dhaikké de nuaiyé, hétalla buliyóre ki goijjé? Hé warrant goijjé. Dóribolla buliyóre Raciar razare dóri felaibóu. Toi asring enza tuli diyé, zara dóre hítarar hañsé. Ítarare, iba ítare dóri anen hoiyóre. Te asring enza tuli diyé de hítara foijjonto farar. Aijja só BRICS. Afrikar fañssán dec. Afrikar fañssán dec. Ar de asé China, Russia, Brazil, India, in uddá só uggúa komiti bainné, asong bainné uggúa. E asong ibar mazé Raciya asé. E bosóror mitinor mazé, aijja haillar mitinor mazé manúic héçe, iya, Saudiya ar Iran ar oinno oinno héndilla popular dec ókkol ehón ziín torki óiyoré uçér, héndilla dec ókkol, héndilla dec ókkoló lis di raikké, ehón ehón mitinot zar, request gorí raikké, mitinot zar, lis di raikké de yíanolla bóliyoré zadde, honó ítara gonar nái. Añára tuáñrar komiti ibár mazé goli faijjum, Afrikar somiti ibár mazé. Already China, Russia, India, Brazil hín goilla, Afrikar aró fañssán dec asé de híno goilla. Toi bekkín uçíyoré bácon dibou. Sinaiyó uçí bácon dibou. bekkún giyói. Zibá Raciyar raza asé, Putin. Toi ei Putine de asé kemera loiyóre boktita, lekcar dibo, kemera zoriya uçíbo. Mani decóttu no neile de hotá ar iya, endilla. Tóile Interpolor zoriya, warrant goronor zoriya, zodi se héndilla hítara daiyore táki fare de óile, ei Ruáingar mamela hoddúr óit fare? Allah, walaikum assalam. Muhammad Iman. Ruáingar mamela hoddúr óit fare? Zara de asé entezar gorí boi roiyó de asó. Zara entezar gorí boi roiyó de asó. Hoddúr óit fare? Gulam ói kiyólla boi roiyó, ek din na ek din is duniya se jana hai. Ek din na ek din duniya yíanottú zon. Duniyait aiccó, Allah ye di feçáiye, aiccó, aiccí, zon, moron, hoón, lon, sodo bodo goron, ítattú loi ítare de ancto, fañs, 14, 15, ha, sodo, baade zon goi moron. Ene, hoddin baade fuaindor fiça hon, yar baade aró hoddin ói gel goi beçaindor fiça hon. Tui halla entezar goror, entezar kiyólla goror de? Raciyar, duniyair Amerika wagairar hondilla power, ehónor oktor mazé Europor hondilla power. Raciyare Interpolor turi taratari ore bisar hou. Te tara foijjonto héndilla halotot, ene, añárar mamela zaiyóre joldittú joldi faisala óibo, hoddin tuáñra lodo hotá ne, tuáñra make dóre ne. Baki yó acá gorónir fut moruk, acá gorónir nek moruk. En hoódde, e acá gorí boi táko. Moitto kiyóttu niyotot nái. Wallahi morile asté gorí loi zaiyóre meçi zafai di aiyóre górot ai, goru uggúa, zamal uggúa, uñth uggúa zorai, hoóde, "Aá za goró." Rohingya hotár mazé hoóde eri, inore hoóde "Aá za goró." Arobi hotá ókkole, Arobi ókkole hoóde "Aá za goró." Dui tin din. En hoóde, moille. Dekór, fottí din ezzon, duizon, ezzon, duizon foóñsai dito zadde none. Koumor bútotte oinno koumot zadde zar fottí din. Te en hoilé, acá no goijjó na. Zara kemot mazé ulda fatari gorór, ze óibok, ziba óibok, ze part óibok, Rohingya to tuáñra. Zara asó ikká firo na báiye, ikká. Mogor uzu firo na. Bana ar zonor gulami gorí gorí ore ho bosór táiba. Te bekkúne hoór, endilla añí yó hoóidde hotá hoilé óibo né. Bekkúne hoór maa boinor izzot basó, maa boinor izzot basó. Mare uitaré bana dóri loi giyé de, hássa yó hóraf, hoto zonor loi lain di táke. Hailla tori boni boi. Buijjó né? Hailla tuáñri boni boi. Te tóile ekkána gorí ore ulfatari goródde, fiçor maincóre, betor bari maror maincóre, guli maror maincóre. Iín ekkiri gorí ore sóoc demakor mazé loi ore Bormar uzu, Mogor uzu firo na. Raite dine hítarar giyar mazé hondilla lekáleki gorér, teknikal ham gorí oinno ókkole lekér, lekí zane de hítara, hoi zane de hítara hoór, gorí zane de hítara gorér, mari zane de hítara marer. E ki tuáñra bana ekkán zagar mazé guri, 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 guri táile keén óibo? Ekkán zagar kemp manor mazé bana guri, guri táile keén óibo? Ke firo na? Uggúa addan hamla tamla, maramari taramari goró, Mogor loiyóre. Duwá sairgúa zodi maramari goró dóile, Moge dase ítara hóraf, hóraf bina dhíkka to, zará loi no bonor ítarare dhíkka ero. Goró na kiccú. Allar waste uiththó dóile, Allar waste hantura mor óile deká no foribó, dahái diya no foribó na. Allar hamolla, dini hamolla, nizor koumolla, nizolla, hínolla zodi loi buijjé, Allar waste uiththó dóile, goríbolla niyot raikké dóile, goró. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 7 bosór fán zodi ekkán honó ekkán ham gorí no faillé, honó ekkán koumoré aicá di no faillé, to koum Kiristan ói zargói. Koum oinno zatot zargói, koum oinno dóilla ói zargói, koum ikká ói zargói, ikká ói zargói. Te yíanoré tuáñra hoibólla hók rakó, uitar maiyafua burai gorér, itar maiyafua en gorér, uitar zerfua uçér goi, uitar beçi lamer goi. Iín goríbolla hodún tuáñra iín hoibólla thaim rakó, hotábattára iín hoibólla bóli tuáñratte uán goríbolla kiyá no rakó? Yían goríyoré zodi fata gorí dita, yían goríyoré zodi muúmikká manúic ikká loi zaita, aiyó tuáñra zan loiya táile bazó bái, zan loiya táile zan loiyóre aiyó. Kúla rakíta bóli aró hoto manúic zaiyóre tuáñrar zoriya uzi goi faitto. Din bodin, din bodin. Óile ítare fiçor, íte cúzuk faile toré fiçor, tui cúzuk faile abar taré fiçor. Kiyá? Fuañijja zindi bosór no táke. Hoijja dile motto foçor, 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 foçor hoói di fele, ekzonor gín ekzone aib nelai di fele. Mone mongol óile uddá ói zagói, hoijja diya no fore. Buijjó né? Te e zomanar gín te bura beci aró, agor zomanar gín ottú aró. So, 25 August aiyér, hailla furu. 25 Augustor mazé ki goríba, ki no goríba? Tuáñrare hodún besi félai de, ítara lecture dibolla aiyér, tuáñra ítara lecture fúinno. Tuáñrare zará beser, ítara lecture dibolla aiyér. 25 Augustor mazé aibó. Eppaiya government aibó. Toi oinno oinno besi félai de ítarao aibó. Ar hodún ar zonor théngor tole gorí dekké de ítarao aibó. Aiyóre tará kissú goríbo 25 Augustor mazé. Toi kissú hortal gora baibo. Añára decót zaiyum boi. Añára uin no sai, iín no sai, iín sai, iín no sai, uin sai. Enen hortal mortal goríyore duniya ekká ekká dibo. Iín maincé fúnibo. Iín kissú diya. Aiyér thaim. Ódode iín fúinno. Ar e bosór asé de manúic iín aiyér de bosór táiba de iín biccác nái. Thouza hái hái, horwa hái hái. Age 12 dholar dito. 12 dholar ottú iye kore 800 dholar loi aiccé, 10 dholar loi aiccé, 800 dholar loi aiccé. Te muúntu aró homi zaibo goi. Kiyá, 29% uiththé de Rohingyar thiya, Rohingyalla kissú modot goró en hoiyér ar. Ho percent uiththé? 29% bóle aijjó. Mane, to 29% uiththé de óile aró 71% thiya táki giyói. Te mane dite dite óra no zaibo goi, ek din ekkuare háñçor late gáñçor kil. Mane, dine baille ekzone ki ekzone no háiba né, gáñçor late baijja baijja nuksan foóñsaibo onorare. Entezar goró, har bar gula iín toiyar goríyore tuáñr fiçot báñgi di. Kucíc goríyore ham kissú goríbolla bóliyore, hórkot kissú daháibolla bóliyore, ibá Mogor uore goró, ibá Bormar uore goró, honó forók no foré. Mogó zendilla, Bormó endilla, duccon dunú ekku dilla fuainna. Eçe uggúare dhoóñr buzíbolla nái, uggúare cóñço buzíbolla nái. Cóñço buzíle yó tuáñralla nuksan. Uggúa dhoóñr buzí, uggúa cóñço buzodde, ibá añálla nuksan ekku dilla, are tuñí mani añí no goró, tóile nuksan háiyo. Goró, faidat asó. Ósoya nái, dóroya nái, ugathá nái, farar mazé honó kessú nái, hé, nottót mazé zaré ze mari fare te, party konsi hoódde héndilla party konsi zobana. Einle ottót tuáñra gulhái gulhái boi tákor, ar hoddin bade part hodún neeliba, aiyó añára decór ham goittó neeli di. Aiyó en hoiyóre dhak diba. To hálla hon biribo báiya. Bóut hotá, zaibar kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.